Cov no cov phooj ywg mus saib nrim teb Nplog na. Teb chaws Nplog es muaj cov ntxhais ntxim hlub no, lawv lub teb chaws Nplog mas tsis yog cov ntxhais ntxim hlub, ntxim hlub no teb chaws twg kuj cov ntxhais Hmoob ntxim hlub ib yam na, tab mas lawv lub teb chaws Nplog ces lawv cov ntxhais tham lus lom zem dua na. Teb chaws Nyab Laj mas lawv tsis paub koj, lawv tsis nrog koj tham lus ib zaug li os, lawv tham lus tsis kav lawv hais tej los phem phem rau yus xwb na. Ho lawv teb chaws Nplog mas lawv tsis paub yus zoo cas ho lawv zoo li cas lawv tham lus qab tshaj li. Yog muaj tej hnub muaj kev nyuaj siab no, nrog cov ntxhais Hmoob Nplog tham mas ua yus kev nyuaj siab ploj pliag tib qab ntug tiag ho. Lub tsev kawm ntawv lub nram no na. Lub zos no mas kuv tsis nco lawm os, tab mas nrim teb Nyab Laj thiab nrim teb Nplog mas yog tus dej no xwb na. Kem tus dej no tid xwb na. Lub no mas ib lub zos Nplog xwb tsis muaj Hmoob na, Hmoob mas ntu no tsis muaj. Teb chaws Nplog mas muaj kab covid muab tag kev mas xav mus ncig mus tsis tau lauj. Tom ntej mas tau mus ncig mus pom lawv cov ntxhais Hmoob Nplog tus puav thiab, ib ntus no mas tsis pom li lauj. Tau ob lub xyoo no ces los nyob ntsiag nti lawm. Yog ntxhais Hmoob Nplog mas tau nrog lawv tham ob peb tug mas tsis yog qhov lawv tias lawv zoo nkauj es yus ntsia lawv ntxim hlub na, lawv ntsia lawv lub siab lub ntsws mas ntxim hlub xwb na. Lawv tham lo lus muag muag siab thiab qab zib li, yus kho kho siab ces nrog lawv tham lus tag ces yus zoo siab na. Yus tsis xav ua neeg los nrog lawv tham lus tag ces xav xav ua neeg na. Peb cov ntxhais Hmoob Nyab Laj mas hais tias nrog lawv tso daj tso lug ua si xwb los lawv tsis kam li na, lawv paub yus tsis paub los lawv tsis kam li, tej yog li cas. Yus tsis yuav tham dag lawv na, tham kom kev muaj kev lom zem. Txhob kho kho siab xwb na, tab mas lawv yeej tsis kam tham li, lawv tias tham yus ces yus ho dag lawv mus muag pem Suav no, tej lawv muag yus los yus muag lawv. Tej zaum lawv haj muag yus ua ntej tau muag lawv twg. Yus aub dua lawv na, yus ruam dua lawv, lawv ntse dua yus, lawv tsis nrog yus tham na, tsis nrog yus tham na. Lawv ntse dua yus, lawv tias yus tham tsis muaj tsim, tsis muaj hauv paus hauv ntsis no ces lawv tsis nrog yus tham na. Sab teb chaws Nplog mas lawv neeg tsawg me ntsis tab lawv nyob lom zem thiab os. Ntawm no ib lub zos, puag tim tid nrad ib lub zos thiab, ob peb lub zos no ho muaj ib lub nyob puag pem no lawm. Lawv nyob coob coob lom zem ntawm no na. No mas kuv twb tau mus ob zaug tab mas puas yog mus taug dej xwb tsis tau muaj kev li no. Thaum txoj kev no nyob puag saum roob lawm. Yog muaj ib hnub tias ntuj tsis pub niam yau yus yuav no ntshe mus yuav teb chaws Nplog na. Lub teb chaws, yus lub teb chaws tej yus nyob dhuav lawm los cas ua. Nyob yus lub teb chaws ces yus tsis xav ua neeg xwb as, xav tuag mus xwb na. Tej yog li cas na. Ub, los tuaj ib lub tsheb tim no. Kuv ces nyob keeb ib co Nplog xwb ces kuv tsis paub lus Hmoob lawm, tej zaum hais lus Hmoob mas hais tsis muaj hauv paus ntsis thiab hais tsis meej thiab hais thaub thaub thim thim thiab no. Ces lam tso rau sawv daws saib sawv daws mloog, leej twg tsis xav saib los kav liam, tso rau kuv tus kheej no saib xwb los yeej tau na. Qhov no cov no yog kuv tej hauj lwm xwb na, tej hauj lwm no ces tsis muaj hauv paus hauv ntsis li. Lawv sab teb chaws Nplog mas kev tsis tshua tau zoo tab mas lawv nplua nuj zog lawv muaj tsheb zoo caij rau na. Sab teb chaws Nyab Laj ces os, caij tib co tsheb plig plog plog li tsheb maum npua, tej Hmoob Meskas hais tias caij tib co tsheb maum npua xwb tas hauj lwm li. Lawv cov phooj ywg txhob hem hem no mas ntshe xav yuav niam yau thiab tab mas lawv tias thawj tug yog plis xwb lwm tus ces yog tsov thiab no. Tsis kam tham niam yau li as. Tham hluas nkauj los tsuas tham tso dag ua si xwb ho yog tsis kam tham tiag no, tham tiag ces yuav mob siab yuav sib yuav tuaj ces Thaum qhov ntshe yus ntsib tsov, tsov yuav muab yus so hlwb tawm. Cov teb luaj luaj tim no kuj yog teb chaws Nplog na, teb chaws Nyab Laj lawv tsis pub luaj no, cov tim no kuj yog li ntawd na. Teb chaws Nplog mas dav li dav thiab lom zem li lom zem xwb. Ho tej tsis tau mus nrog lawv nyob kiag lawv puas lom zem li ntawd, yus pom lawv nyob mas lom zem tshaj li. Mus tau Nplog teb ces tsis xav los tsev li hos. Rau tias yus nyiam lawv tej roob tej hav, tsis nyiam lawv cov ntxhais los nyiam lawv tej roob tej hav, nyiam lawv tej chaw nyob lawm li na.